Kulumka, jotona haino hailam shogo ani YouTube channel. Ang omtike achogui kok chapai kan ke norok wan chogui nadi ang kisa serious kok no sana phayo hunai nai. Tam sasine norok to thumbnail nugui kisa misa saino mangkana. Ang Chwrai tabung ni Chwrai rok. Dati no bongni kaijak nani boyos engya khosini no kaijak mani abno tisi kok sana phayo. Gobang mano nukang kubu khanaka Chini Dopha ni Chwrai rok bwrui chela hamjak laikhang ke no bwrui tui hayo chela tui hayo chela nogo thango hamjak kai tongoyo chamre kai tongphayo amte haimangsi nugui tongshu khnawi tongshu amte rongno nugui khnawi future Andragundra haisima tongjago chini Tiprajwk Dopha ni future Andragundra haisima tongjago ang tamni hinmale ang saimano norok bu jotono chajagya na obono tui badang khete bu chajagya donoro hamjak laikha India ni rules after independent jeng ang Aswk rok saimia but ang agi poripuru saimanka bwrui hingke kaijangnan bagui at least 18 years engna nangnai te chila rok ni hingkai 21 years hingke tabuk omti hai salo digital no huni mangkha because tabuk mobile computer ni din tabung ni Chwrai rok Tangwi Aswk khashi bailia kami rogota kami rog ni Chwrai rok no beshi amte hai study no importance riya pora lekha pora no borok importance riya tam important hingka hingkai bwrui chela hamjak lainani amosi important relayo hingke tei borok ni buma buphano bang sanamuchung buma bupharok bo kahamke phwrungya je bwsarok ni satui amtikesi choliwui tongo gang sanamuchung buma bupharok no bo please norok kisa naikani khaidi norok ni bwsarok no do nini bwsala tubui phaikya bwrui hamjak tubui phaikya kaijagya sini no hamjak tubui phaikya hingka bono da naithok muda musang bwrui bo 18 years to kaya no kaya bomdi 12-13 years rok Aswk bache sikla sokjagui thangka Aswk bache sikla sokjagui hamjak kai tongphaikya are hamjakna ka hamjak tonglai di tamni hamjak kana nang tamni dati kaijangna nangba omtikhe Aswk Chwrai boyoso kaijaknani bwsa chainani ha nung to mature yakho nung sakse nung sikla sokjaka nung to mature yakho Aswk dati bwsa achayui nin sorika hamda tongno tera tongno sadi hingkete kaisa kok tabuk to drugs gobangma nalayo parao romdi o chela drugs najak phanung tongkha o bwrui saimia hamjak laikha phaipaikha chelani nogo tamungnai future chela to drugs nai tongo o bwrui ni future tamungnai angte kaisa khwnamani omtui no case chela bwrui Chwrai boyoso kaijakha bwsa mankha aboni yagulo achela drugs addicted engkha haikeno kagui thanglaikia borok hingke oro sabono dusrwnai tabuk o bwrui bwsa masa tui ma tongkha bwsai kwrui tamungnai future tamungnai bini omte rongno wan sugui danai kisapan wan sugui danai buini omte hai nukmangse ang to wan sugui ani bokhorok sau borok hai kuno phanong jagya donung tubu khabwrui
tam chari nai neng bono buma bufano manja ungnai bile kun mote kese rang aji ui chalai tonglai mane aro te khoroksa borok bari thangka double ma aji unai bile na bohok o bohok ni jala o bohok no supung nam bagai ang singna musungu norok omte hai tong tong kangkai cerai beri cerai cela norok ni age complete ingya ko kaijak nani borjak nani ha norok omte hai tong tong kangkai manai shong norok nong ni porarok no complete khaina muchungya da nong ni life o mungsa khlaina muchungya da nijini yakung bai basana muchungya da aji na rok muchungya da nini buma bupha nong ni bagai asake kosto khainai nong no chari uito bukha norong na asuk kotor khaika norok bong ni bagai mungsa pon khaina muchungya da norong ni o boyos pori nani te norong ni sak baksa bai thungnani te norong ni future planning khainani norok baskango bahai ka gogoi thanai norok baskango tamu khlainai almost ble nong ni boyos ba naki kaijak nani besaman nani a besano pushi nani tam ke pushi nai sabu ma pushi unai nong ni buma bupha ma pushi unai ble norok to kunu khaya wan sugoi nai khangkai belai no bkha duwani umti herong no wan sugoi nai khangkai saiman no tabuk ni o situation hamya belai keno hamya borok rok crisis ng tongbayo te crisis ni omte hai somoyo se omte hai rok bunugu tabuk anono ang tahu kan kajiaku Tangwi kaijak na sekang mungsang khaina musungu aji na musungu ang besai income khaipa no ang bo khaina musungu ang bo aji na musungu ani samung ang mamui chongna wishimi tonna muchungya joto baksa borok sau berini samung ba maituk hunani mamui chongnani si bor suijak tong berini samung maituk hunani mamui chongnani hinai suijak da tong gerei Tangwi jeng mamui chong o bohok no supungnani bagai si jeng mamui chongu hingga jeng jotono maijau beri rok simi maijia celarok bocana bele jotono maija bele hingga mamui chongna naro beri rok ni hini simi sajagya bohok supungna na angke jotono ma songnai hingga te kaisa kok celarok hingga ajina simi nango ni nai ihi celarok simi ajina nango ati kogya beri rok bo amsung no ajina nango jeng jotono borok o sengsaro jeng asai phaikya jeng survive khaina nangnai jeng survive khaina nei bagai jeng mungsa khaina nangnai ajina ni bagai mungsa khaina nangnai chakri hini simi tongoi ingya chakri gere hingkai tamo aji malia jotono chakri hini asugui burjik bura ragai tongbayo please omtei ta khaidi phatar rogo chakri hini bui achuk tongbaya mungsa khaidi rang phainani lama je sapano khainai di aro nung lekha pora khaijak khainai nung omte hai samung chikon khaya omte hai samung chikon khaina musunya amte kogya nil bohok opungna nangnai apono please talasidi je mungsa khaiman khaidi hingka ngoro chelarok brirok mani omo joto chelarok te joto brirok nang saya je omte hai wansuknai omte hai thinking tei tongnai ang borong su sau omte hai ta wansuk di hinai te kaisa kok ang muitu mankha tabuk baksa borok brirok no sauta baksa brirok no chala chakri gonang nai tugui kaijak bayuk nai
but joto buri amti wansuk ya do baksa buri amti be wansugo angni ji kaijak sekang angni ji mungsa chawi thangnani bagui mungsa khaina nangnai income source nana nangnai ajinani lama naitugui mana nangnai kaijak ya sekang omte hini wansuknai buri bo tongo hingkai baksa buri hingkai maybe borok bongni life secure nani bagui maybe chela chakri ganang nangjakna abo bongni wansukmung but omo simi ok khaksa simi wansuk mani no ang chajagya wansukna hingke kuni wansukna nango if angni jibo income khaina nangnai angni jibo ajina nangnai hingke sang kaijagui mannai omte hini bo wansukna nango chela chakri ganang ni naitugui bo inya so abo jani wansukmung but angke omte hei wansukya ang kuno din phanomte hei wansukjagya kho angni ji mungsa khaiman khangke se ang kaijaknai bui ano brise gangkha tawkhon kaijagya kho amte pan tongthung borok rok hinai no borok rongni samungse hinani buino omte hinani buino omte hinani hangkai omte hinmasai o cherai khasiya rok kaijak laimani hamjuk tubmani omborong no se basawi hinna nango sana nango chini borok parents rok miliwi baskango agugui sana nango bujokna nango cherai rok no omte ta khaikuri tabuk omte hei khlaimani tabuk chaya norok sekang nongni future se sanamdi aboni yagulo si kaijaknani basa khlainani omte hei rokni nai bujoknani nango chini okra borok rok hingkete kaisa kok buma bufa no respect ribadi tabung cherai rok ang jenukmani buma bufa ni kok kisapa no naya respect to riano buma omte sakangkai dur dar sene sanai please omte heita khaiji manai song nini buma bufani darte sinorok o sengsaro phayo o sengsar no nugu so buma bufano always no respect ri tongdi norok ni omte hai tabuk omte hai situation engmani bo omono dus norok buma bufano respect riya tei bosarok omte hai engmani bo buma bufani dus norok control tubuna naya bosarok je sawa abono norok khnai tongo beri besani buma harong no bang sanamo chungo if norok ni beri besa 18 years bukaya khu hamjak kai tong phaikya ke norok bono tam phurungnai hamjak kai tongwi sidi aro no kaje ge sini no amte hini da phurungnai ang tom te mang sinu gutabuk hamjak laikya hamjak kai tongwi kya nga buma bufa phai male laikya amte hai norok kisapa no muchungya da nichini besajak no kaijangnani boyos khlainai kainani mature singya khubo omsuk cherai boyoso uskango se asayu huma hai omsuk cherai boyoso khoroksa chlani nogori rohonani bahaike muchungkha ang saimano norongni besajak phaina muchungjagya abon bagai but cherai khasiya bo cherai khasiya rongno to kahamke ma bujoknai bilena kenorok ka tebse logiru hingke abo bahaike chanai abon ang thajing samani borok to tabuk cherai bongni bokrogo asuk wansukna rok ringya khu borok hingke walai laimang tonglayo olokhe kagi thanglayo baksa hingke bihik besai walai hangkai ko bihik besai walai laimani ang khanamani ano sanai tongo ani masa subscriber no chwrai no amo chwrai no abo khanawine ang belai no bukha dukhu nangkha
bo ani video salbrum brum no nai tongmani fu kaijak bo bihik bai walai layui nai duku nangjagui tamjani duku nangjagui suicide khai thui thangka hangke tamong nai chini chwrai rong ni future tamong nai omte khemang da chini borok komori thangba sinai ang obono sanamo chungo jora tongsak manai song please bujibai di norong ni o boyos kaijak nani busa pusinani yable norong ni o boyos pori nani imang nugnani future sing tamo ungnai abo imang nugnani omteshi almost sinong ni boyos so please kisa bujibai di bujiwai na habai di tam sasinai te saka hangke ano hamya si wansuk bayana but ang omte herok nai tongmaya so ang khaklayo norok ani okok no bujiwan hanai nai bujia hangke tokun khaina koroi but ang nai tongmaya omte rok ambagai ang mas hau at least ani truth kisa bujibai thangnai nai norok ni buma buha bujogoi maya phano at least ani yang te phano norok buji hangkai abo belai kheno chanai ang boro haino achogui norok ni future bagai sai tongya bole ang kaham nugna muchungo chini chwrai rong ni chini Dopha ni chwrai rong ni future kaham nugna muchungo ang so please manai song norok kisa buji by the and norok ni parents buma bupa songrok norok bo kisa norok ni bosarok no kaham ke thanda khuk thanda ke bujok by the and bujok by the hinke drugs ni kok sawana or drugs tabuk belai kheno chaya ngi tongkha chini tiprasa bo songote bo marangi tongkha bo kami wo belai no increase ngi tongkha or drugs social media rogo drugs nawinai thima rog no khangke belai kheno bkha dunogo aswk chwrai ka hama tongmani keram ngi ma thango norok saibo man tongo or drugs hamya norok sai man tongo bo namani hamya hingka tangwi na hanana omo waisana har kangke barbar no nahana musungo ang saiman ka nung nahana sekang to nung saiman na blemo hamya hingga afro no ihi no ni paidi try khai nai gena ro khone nai try ta khai di so kaham tong namu chongkai kaham ke tong di chela bare haino man thanai ulo puila nini yakung bai sikang bachagradi abun pore bure abun pore chela te buma bu phano hamjak ma ready respect ready angobo bar sau uloma wan sugana tangi ani amane kok khna jaglia tangi ani babuni kok khna jaglia hanai so tinin jorate asung china ani o video jotono kaham kereng tong baidi kaham wan sugma tei tong baidi jotono belai keno hambai jorare nai tong mani bagai and manai song please norok dakti no norok ni wansuk mung no change khaidi norok ni wansuk mung norok please wansuk ma rok tesa kaham khaidi jotono no belai keno hambai tei khulumka